sarek power mun si Aji dia wae. Mana yang harap jin pindah. Wah keangkat. Nah itu jah. Kalau jin. Tahan mama. Ah kata hadir tahan. Kami terlibat di mas. Kecabut kayunan tak? Ya malah Kecabut kayunan. Kecabut kayunan. Mana teh? Tali. Itu mah maju. Apa tali kan? Boleh. Berikan, nah. Biarnya pindah aja. Berikan ini. Nah, tahan aja. Apa kali itu mau udah pulang? Betul? Kemarin itu berat. Kan dia ngendorang mah eta gede penyeng. Makanya sih. Jika ingin ditangkap itu, besi leles, besi sabatan. Bisa sih. Nya. Angkatnya. Mak, gue. Oke. Terus, weh. Itu tuh maju anger. Wah, ada di mobil itu mah gede. Rajung. Mesin. Maju teh itu kudu merah. Balik angkat kok aja gerak. Dorong ke dia lihat anak. Nah, kali gitu. Wah bisa aja. Kolong pun mas terkeplos itu mas. Panap. Mau nggak ganggu dia lah. Anak-anak kan. Hah? Anak-anak kan. Kali itu singa bentar si runtuh. Tadinya. Alhamdulillah rabbil alamin. Awas. Baik rajin. Gede. Apalagi rumah-rumah. Itu makanya dijual sama dia dimahalin katanya. Terus vaksin yang putih kayak Endelosota, NDIB, vaksin flu burung. Kalau kena flu burung ya divaksin, kalau enggak ya enggak. Kan ketahuan kalau kena flu burung tuh kan. Lagian nggak begitu berbahaya kalau kita cuci tangan katanya. Kata dia pakarnya gitu kan. Wah saya ketipu nih. Terus makannya dikasih yang jelek kan belum tahu.